5 nong kendro MDC maya gwnang Hongso Kumar Tripura salbrumno lukurok bai malaio tei gari thangmaya jagao bo bo yathek baino himwi kami amchaini jwngjalrok cherwi naigo. Tei satungno satung himyagwi 2 ghonta hai lamano bo sak baithang yathek baino himwi West Malidor VC ni Khuichendro Rubaja parani lukurok bai malaiwi kha. Tiprasani o jwngjalrokno nugwi maya gwnang kha gwnang MDC Hongso Kumar Tripura belai kheno kha khamjak. Tiprasa tabukbo o biyalo klaijak. Na twi mano, na current ni kuno facility tongo, na tei lama kaham tongo. Salbrumno bosoro masa manwi omo hai kheno Tiprasa lukurok hospital o thang phai khitani o belai no serious obostha o lama ordek no thwio. Omotwi biyalrokno nugwi maya gwnang MDC belai no, belai no kha khamjak. Class 8 pass khe hai kok salia. Nono joto ani poribar ni borok ang mani khaio, nungni borok bai kok salai twi kheno salai sio. Ani ekta jinis kirimung, ang BJP no tabuk kiriliya. BJP no ang tabuk kiriya. Hindi bai nang sate, batega to katega hi BJP rok sao. Chwng joto chini borok rok, Tripura rajyoni chini borok rok joto chwng barjaknai. Somajo chwng rajniti jokhon khlainai, parao rajniti khlailainai. Twima twisa somajo, parao para kelai thani, nukhungni mwtai rwlai thani, orobo rajniti khlailai tongkha chini borok rok. Haya chaya, nini osuk bisugo porjonto, twima twisa, thwilaimani hanglaimani dai porjonto chini borok rajniti khlailaio. Poriskar, chwng obono bondo ma. Prottek nirbachono chwng success bo wngo. Karon chini bwskango oneke tongo. Ram bai Rabon jokhon juddo wngphuru no nukha ba? Ram bai Rabon juddo wngphuru jokhon Ramni buphayung, Rabonni buphayung Bibhishon Probhu Sri Ram bai thangwi tini Rabon porjonto Swarno Lanka purini malik, rangchak, ruphai, bini aro joto sosagorni raja Rabon porjonto Ramni yago ma hario. Nijini poribar jokhon thik kwrwi, nwng buma bwsa thik kwrwi. Ani jesuk sompot tongtho, rang tongtho, jesuk kisu khlaitho, ang jesuk kabui tongtho, ang jesuk thwi tongtho, ang jesuk norokni bagwi chirikhai kwrai tongdi, jibono success wngya. Jibono success wngya. Taile ang swkang uansuknani nangnai, norok joto uansuknani nangnai, ani poribar, ani buma bwsa, ani nukhung age thik tongnani nangnai. Tarpore khe je kuno kam khlaibo chini success wngnai, bo khlai cha, taibo bebsa khlaibo, rajniti khaibo, joto jaga chwng success wngnai. Abo jolonto proman. Je jaga ekota kwrwi, thansa kwrwi, o jaga chini development bo wngya, unnoti bo wngya. Sudu chalai jaknai, lunglai jaknai, rega bai rajniti khlainai, double demand chajaknai bai rajniti khlainai, kam phaikha hinkhe 50 kg mairung mankha hinkhe, tok bwsa 10 ta mankha hinkhe, duita larikhe, abo bai rajniti wngsinai. Er sara nini bwsa bwtwi ni ja, nang joto naina bwle na? Nang joto naina bwle, je chwrai rok achuk taisa ang bai photo bujaknai. Chwrai naithokma. Norok musugo de bono agami dino bwrwini doctor wngthok. Agami dino bo pora suna wngo, chini bwsarok pora suna wngthok. Chini para bo gari gura kasui phai, chini oro chini bwsarok doctor, engineer khlai kaham khlai, chwngbo bui hai gari gura malik khlai, anando maini obab kwrwi, rangni obab kwrwi khlai, para o current, bijli, sabka sath sabka vikas je BJP sanai rok, obo hai wngthok. Chwngbo obono naio. Obono naikha hinkhe chwng kok baksa ma tongnai. Chini bai sbo samung kaham tang chwng obono ma sinai. Poriskar kok se. Tamani bagwi hin, chwng jodi mai chai tongwi na, buma bupharok mai chai tongwi. Mai chagwi chwng bini mokol tongo, chini bo khunju tongo, chwng mwnam bo sio, kusum bo sio, sina hwnwi na? Gothok bo sio, motom manwi bo sio. Kuphur kwswng joto sio, ha nuk prithibi tal sal joto nugo. Taile chwng siya wngjaknai kuno kok kwrwi. Sibo chini borok onek jaga o nijini sartho choritarthoni bagwi, nijini bekti sarthoni bagwi,